Vous-même, vous avez constaté des maisons inhabitées. Les gens ne sont même pas là. Ils sont sortis, les enfants, les femmes. Les gens souffrent dans ces quartiers. Vous voyez, on fait même les piroguiers. Comme clando, on utilise le piroguier dans un capital d'un grand pays comme le Tchad, un pays pétrolier. On a envisagé faire même la vitrine de l'Afrique. Nous demandons à l'État, aux gens de bonne volonté, de nous aider jusqu'au drainage de l'eau fluviale. From Chad in West Africa, we reported late last month that more than 964,000 people had been impacted by torrential rains and severe floods across the country. Today, as the floods continue, that number has skyrocketed to nearly 1.5 million people affected, so 500,000 more. And at least 340 people have been killed in the floods, according to the Chadian authorities. Tunaenda ualmesel kalasi. Aye.